Vážená televízia Šláger, prosím vás o zahratie piesničky našej drahej mamke, babke a manželke Emílii Rusnákovej z Jalšového, ktorá sa 12. apríla dožíva krásneho veku 65 rokov. Prosím o zahratie piesne od skupiny Duo Yamaha Dolina, dolina, dolinečka. Zlatých kvetov náruč plnou k tvojmu sviatku chceme ti dať. Veľa zdravia, šťastia, lásky ešte k tomu chceme prijať. Všetko najlepšie prajú manžel Milan, syn Rasťo s rodinou, syn Ivan, dcéry Mirka a Euka s rodinami a bratranec Emil. No a teď už Duo Yamaha a Dolina, dolina, dolinečka. Dolina, dolina, dolinečka, pěkná je frajárečka. Kdybych za ňu došel večer pod okénečko, slúbila své srdečko. Kdybych za ňu došel večer pod okénečko, slúbila své srdečko. Jedinečka, smutná je frajárečka, že jsem našel jiné dívča, aj to květnější, které je uplivnější. Že jsem našel jiné dívča, aj to pěknější, které